podía matar. Para echarle al fuego y salían todas chispitas. Y también se podían cocinar unas patatas, no sé qué. Y para hacer los camotes hacen una fogata aparte algunas veces. Y bueno, la fogata que hacemos nosotros se llama San Pedro y San Pablo. Y la señora nos contó que hacían fogatas que quemaban muebles viejos. Vos pones un peso o leche y te hacen la chocolatada. Bueno, la fogata la hacen antes de que nosotros lleguemos, ya cuando llegamos ya está armada la fogata. Yo fui una sola vez a la fogata con toda mi familia y me gustó mucho. Había chocolatada, estaban haciendo camotes. Hay unos vecinos al frente de la plaza que también hacen muñecos más grandes y habían hecho un fantasma que tenía como el esqueleto era de hierro. Entonces cuando se prendía fuego se le veía todo el esqueleto porque era de hierro. La mujer del señor hace la chocolatada y comemos